A sunglawi tukmi Pathian ni thiang ni ah Pathian thangṭhat dingin a ra khomi dawtu nu le pa u le nau he na he tiah hmunkhat te ruahṭi ding cathiang kaa thimmi hmun thum ah si lai. Bulletin khan cun pahnih lawng ka rak langhter kan hmun thum ah si lai. Joshua dal khat caang kuanak Keimah nih nawl kaan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Pahnihnak Salm fung 40 le fung ruk relnak pakhat pahnih. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu i hnin in tlang cu rili chungah tla hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Pathumnak ah Johan Thawngṭha dal 16 Johan Thawngṭha dal 16 cang 30 le cang thum binak te kha cang 30 le cang thum binak te kha vawlei nih hin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram seh. Dawtnak ram. Pathian thangṭhatnak hla kan sakpiaktu IBC mino nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih amah sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian si caah Pathian a min ka thangṭhat. Hika pulpit te dir kho dingin caan a ka hoihtu rianṭuanṭi hawi IBC Church Pastor nan zapi te cungah le cun chungtel nan zapi te cung zongah lunglawmhnak ka nei ti kha hmasabik ah van langhter ka duh. Cun a hleikhun in kan rianṭuanṭi hawi hlaremh dawn na van kan sakpiak e ka lau dih. Ka lung aa lawm taktak. Nanmah nan zapi te cung zongah lunglawmhnak ka nei. Pathian tu nih amah ram kauhnak ca in hmang chin ko hna seh. Cun tuni caan zongah ka innchungkhar khar siseh, ka innpa tiangin ka zawn hmunhma te rak kan zulh, an cung zongah lawmhnak ka nei. Cun HBA lei zong in EM secretary a ṭuan liomi Uce zong nih kan rak kan zulh khawh ve ca hin a cung zongah lawmhnak tampi ka neih ti kha van langhter ka duh. IBC le sizung lei rianṭuannak hi ṭhen khawh a si lo. A ruang cu HCVC zong hi atu i church pastor hi advisory ah a si. Ruahnak cheutu kan ti lam ah ruahnak petu ah a kan dirpitu a si. Cun atu lio chairman a kan ṭuanpiaktu zong hi kan pu Chan Hram a si ti hi van langhter ka duh. Cucaah thla zong fak pin na kan campiak a hau ti zong kha nawl pat ka van in duhmi hna a si. Hi tu lio kan ton cuahmahmi kan boruak ruah tikah lei kan zoh ah a pit i van kan zoh ah a sang. Kan thinlung a ba ngaingai. Kan thinlung a ba ngaingai. Vansan awlokchong in caan kan hman lio caan a si. Khua kan ruah tikah hin upa le vei cu chim hlah maw kanmah mat ka ti tikah Pathian rianṭuantu lila mat hi khua kan ruah tikhin kan lungdonghnak caan tampi a um. Cu ti cun caan kan hman lio caan a si. Hi lio caan ah hin pakhat le pakhat i bawmh i thazaang i pek i i zuan hnawh lio caan zong hi a si fawn ti hi van langhter ka duhmi a si. Kan pawng kan kam ah harsami tam tuk an um. Kan pawng kan kam ah a tlurilmi tampi an um. Cu hna cu zoh sawsawh loin i zuan hnawh ko hna u sih timi zong hi van in nawlphat ka van duhmi hna a si. I thongkhat zakua sawmkua kum thum thil a cangmi pakhat tein hmanthla thiampa kong tein tlawmpal te van langhter ka duh. I cu pa min cu Kevin Carter ti si. Ca zong a tampi nan rak rel men lai. Amah kong zong tampi a thei ciami nan um men lai. Kawl ca zong nan an ṭial, Mirang zong nan ṭial, Lai ca zong tampi an leh i cu zong cun nan rak rel cang men ko lai. Hi pa kong ka rel tikah ka thinlung te nih tampi ka thinlung chungah rian a ṭuan. I cucu amah hi South Africa mi a si. Thongkhat zakua sawmkua kum thum ah hin Surdam Surdan ram ah hin mangṭam a tlung ti si. Mangṭam a tlung ciammam i rawl lo in a thimi zazat cun a thi dengmi zazat a thi hluah a thi cuahmahmi ka ti lai cu ti a thi dengmi a thi cuahmahmi zazat an si. Cuka cun Kaṭha zong cu hmanthlak ah a va phan ve ti kha kan hmuh khawhmi si a nunnak ah. Cu lio caan cun ani cu hmanthlak a si caah khoika dah hmanthlak awk si hnga ti kha a kawlmi pa a si. Cu lio caan cun ei awk ngei ti loin ei awk tal ka hmu ve hnga maw tiin UN bawmhnak hmun lei hoih in ṭam hluahmah le hram hluahmah buin a fuh lio ah caan ṭha la rialmal in hi nu te hi zeitik dah a thih lai i a sa kai te lai ti a pawngte a bawh ko tu langta kha a hmuh hna. Cu te cu hmaan a thlak tikah cu hmanthlak nih cun vawlei cungah minthang bik ah a chuak ti kan hmuh. Cu lawng hlah Pulitzer Prize Pulitzer laksawng tiang in a tinco ti kha ka hin a nunnak kan hmuh khawhmi si. Cu tikah vawleicung minthang aa chuah. A min a thang taktak cu pa cu. Biahaltu tampi ngai. Biahaltu tampi ngai telephone zong in interview in tuah bia an hal. Cu belte cu pakhat nih bia a halmi te nih a thinlung ah a camtar ngai ti kan hmuh. A thinlung a kekkuater ngai. Cu pa nih cun zeitindah ti? Zeitindah bia hal ti cun cu ngakchia nu te cu tah zeitindah a um hnga tiah bia hal te. Cu ngakchia nu te cu tah zeitindah a um hnga tiah bia hal te. A lehmi cu vanlawng cit ka tlai sual lai ti ka tinak ah zeitin zeiti um a um ka hngal ti lo ka hngal lo ee tiah a leh. Biahaltu pa nih a timi cu kha ni ah khan langta pahnih pei an rak um ko kha ti. Pakhat cu camera a ken ee tiah a ti. Cu bia a theih bak ahcun kha ṭa kha a lung a rawk i a thinlung a tuaitam i a hnu ahcun amah le mah a nunnak a la ti kha kha ṭa sining kan hmuh khawhmi a si. Caan ṭha kan hmuh lio tiah tuah ding hngami kan tuah lomi te nih khin ngaihchihnak le thihnak tiang nih a chuahpi khawh ti hi ka ṭha nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Caan ṭha kan hmuh lio te ah tuah ding hngami kan tuah lomi te nih khin ngaihchihnak le thihnak tiang in a chuahpi khawh ti hi kha ṭha nunnak nih a kan cawnpiak ti hi van langhter ka duhmi a si. Kan pawng kan kam ah bawmhchanh ding dirhmun in a ummi tampi an um. Kan Khrihfabu chung lila zongah an um kho men. Caan um lio tiah i zuan hnawh ko hna usih. Tu lio kan caan cu khon caan a si lo. Kutsamh caan a si. Tu lio kan caan hi khon caan a si lo. Kutsamh caan a si. Kutsap caan a si. Mother Teresa kha bia an hal i zei ruangah dah sifak santlai lo cungah hi tluk lawmmam hin dawtnak na ngeih khawh dawtnak na ngeih khawh zia tiah bia an hal. A lehmi hna cu an mithmai ah Jesuh Khrih ka hmu tiah a leh hna. An mithmai ah Jesuh Khrih tiah Jesuh Khrih ka hmuh tiah a leh hna. Cun amah lila nih a chimmi cu a tla an tlamtlin lonak kong nan ceih peng hna ahcun dawtnak caan nan ngei manh te lai lo a ti. An tlamtlin lonak kong nan ceih peng ahcun nan ceih peng hna cun dawtnak caan nan ngei manh lai lo ee tiah a ti. Mathai chung zongah Mathai dal nga chung zongah thlarau ah mi chambau ka si tiah a hngalmi cu mi lunglawmmi nan si dah. Thlarau ah mi chambau si ti a hngalmi hi mi lunglawmmi nan si a ti. Vancung pennak cu nanmah ta a si tiah a ti. An mithmai ah Jesuh Khrih lawng a hmuh tikah an chambaunak a hmu ti hna lo. Cu tikah sifak harsa hna cungah dawtnak in bawmh a bawmhchanh khawhnak hna a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Pakhatnak ah Calvin Carter nunnak te le cun a pahnihnak ah Mother Teresa Teresa nunnak tein tuni biahmai ṭhi bantukin ruahṭi ding hin van langhter ka duhmi a si. Kan Bible chung kan lut hna lai i Israel tuanbia kan rel tikah hin Israel mi hna an um khawhnak ca le an lamthluan ah hin Pathian an i bochan a hauhnak Cun Pathian cungah zumh awk tlak loin an um paoh ah rawhral rawlralnak an ton ti kan hmuh khawhmi an si. An duhning paoh khua an sak caan ah chikkhat lei kan chim ahcun Pathian nawl ngei loin sualnak an tuah, caan paoh ah Pathian nih a hrawh hna i Pathian nih a cawnpiak hna ti kan hmuh. Asinain cu nak hmanh in a biapi chinchinmi pakhat cu Pathian sinah zumh awk tlak loin an ummi rawhralnak nih a tlunhnawh hna hnu hmanh ah Pathian nih a mi hna cu an i ngaihchih paoh ahcun ngaihthiam le khamh kha a duh zungzal i aa tim zungzaltu Pathian a si ti kha Cathiang kan hmuh khawhmi si. Pathian a min thangṭha ko seh. Israel mi hna hi an sual taktak. Biakam lun khin nan rel ko lai. An sual khawh ning khuaruahhar si. Pathian thinlun thinhun awk a ṭha thinhun awk thinhun lo awk a ṭha lo. A dawt tuk fawn hna. Cu tikah a chimhhrin lengmang hna. A cawnpiak lengmang hna. An i ngaihchih tikah zeidah si tiah harnak an ton tik paoh ah an auh tikah a zuan hnawh zungzaltu Pathian si ti kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah sal ah tampi an tau. Ral an do. Teinak cu Bawipa kut chungah a um ti tikah pakhatnak ah Moses nunnak in van langhter ka duh. Exodus chungah khan si. Moses hi Bawipa nih Faro sin i saltangmi hna chuahtu dingah kawhmi pa a si. Zeiruang cu Egypt ram in kum 430 sal an tang. Kum 430, kum 430 sal tan timi cu van ruat hmanh law har taktak lai. Cu tikah Pathian nih a zoh tik hna, a fale kha a hmuh tik hna a zaang a fak ṭhan. Cu tikah Moses kha a auh. Moses nih a lehmi cu kaa tlak lo ti kha si ko. Egypt mi hna, Israel ram in Egypt mi hna chuah chuahtu ding hin, chuahpitu ding hin kaa tlak lo ti kha si. Kaa tlak bak lo ti. A ti rihmi cu zeidah si ti ahcun, cun Pathian ka hneksak, cun biachim holh rel ka thiam lo a ti. Mi ka hak ka si ti. Leichum ka aa ka si tiah Moses nih Pathian kha a ti. Leichum ka aa, leichum ka aa ka si a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih Pathian kha a hneksak tikah Pathian nih ka kan umpi ko, kan umpi ko ti a ti zungzal. Cu tikah Pathian nih thim cangmi hi cu al awk minung sinak cu al awk rak ṭha ti lo. Cu tikah Moses nih hin Israel mi hna Egypt ram in sal chuahpi ding hin khattelei ka cun a cohlang ti hi kan hmuh khawhmi a si. Kum 4 le kum kum 30 a tlin ni te bak ah khan Bawipa ralkap bu vialte hna cu Egypt ram cun an chuak te. Cu zan cu Bawipa nih hngilh lo in a cawngh hna zan kha a si tiah kan hmuh. Pathian nih a mi hna zeitluk in dah a dawt hna. Pathian nih a mi hna hi hngilh lo tein a zoh a zohkhenh hna, a cawngh zungzaltu Pathian a si. Cu i a chuakmi cu Israel mi hna hi nunau tel loin nunau tel loin thongzuk an si ti. An thong thongzuk an si ti. Cu ti cun an van chuahpi hna, kha an chuahpi hna thawng kha Faro nih Faro nih a theih tikah a theih ṭhan tikah Faro le a bawi pawl kha a bawi pawl thawk in ruahnak dang kha an ngei ṭhan ti. Mah hlan kan tampi Pathian nih a ṭhawn a lianngannak ti Egypt Egypt ram chungah khan a tlunter. Harnak tampi a tlunter, a kham ṭhan hna. Cu tikah Faro lung zong cu a hahter, a nemter khotu Bawipa a si. Hi vialte ruah tikah Pathian nih a planning lawng te rak si dih. Pathian nih a khuakhan lairelnak lawng te kha rak si dih. Cu tikah kha le cangka khan kha An timi cu Faro te nih Faro Faro siangpahrang te nih an timi cu zeidah kan rak tuah? Israel mi cu kan sal sinak chung khan kan luatter hna ai an ti. Zeidah kan rak tuah? Israel mi cu kan sal sinak chung khan kan luatter hna kan luatter khun ai ti an ti. An i ngaichih khat tai kan ti cun an i ngaichih ṭhan. Cu tikah Faro nih a timi hna cu kha timhtuahnak a ngeihter hna i rangleng ṭhaṭha, rangleng ṭhaṭha zaruk le a dang rangleng kha timhtuahnak ngeih hna i a ngeihpi hna i cun ralbawi pawl kha ticun ka cun ṭhutter hna i Israel mi hna cu dawi ding khan Israel mi hna kha an dawi hna ti kha kan Cu tikah Balzefan pawngte an riahnak khan Balzefam khan mah khan an va phanh hna ti kha kan hmuh. Faro le ralkap pawl nih an naih hluahmah hna an hmuh tikah an thin a phang i Bawipa sinah khan an au te. Minung hi kan i Laimi zong kan si ko. Zeidah si ti ahcun kum thong nih kum 15 harnak kan van ton lio zong khan thlasam kan ṭhawng ngaingai. Harnak kan ton paohpaoh hin thlacam hi kan ṭhawng ngaingai. Pathian hi kan auh khun deuh ko ruak te ka ruah. Cu ve bantuk in Israel mi hna zong hi zeiruangah ti cun an hmaika rili senpi kha um i an nu lei ka ka lei in an nu lei ti Faro le a ralkap pawl nih an rak dawi tik hna an hmuh tik hna ah kan thi cang ko lai ta an ti Bawipa kha an au ti kha kan cathiang Bawipa sin khan an au ti kha kan kan hmuh khawhmi a si. Cun Moses cu an hei mawhchiat pah rih hoi ti. An i thawh i Egypt ram i thlan um lo caah maw thetse ram i thih awkah hin nan kan chuahpi. Egypt ram in nan kan chuahpi zeidah a si ti cu zoh tuah ngat. Hi bantuk thil a tlung te lai ti kha kan kal hlan in kan in chimh ko cang ko kan in chimh cang lo mei. Kan in thawh i kannih cu kan kal tak ko. Egypt mi sal si ko usih kan in ti. Hi ka thetse ram i thihnak cu sal si kha kan caah a ṭha deuh an ti. Hi ka thetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh tiah an ti. An mawh ve lo. Zei ruangah ti cun Egypt ram ah Egypt ram ah Pharaoh sal hi kum 430 te Egypt sal hi kum 430 an rak um. Cucaah Egypt hi Pharaoh zeitluk in a ṭhawn ti kha an theih. Khattelei ah tunai ka chim bantukin rili senpi si tikah minung sinak cun nunnak a si kho bak ti lo. Cucaah an hruaitu simi Moses kha an mawhchiatnak kha a si. Moses nih a thawh i Moses nih cun mi zapi cu a leh hna i nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hi a si lai: Nihin i nan hmuhmi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo, a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin i nan hmuhmi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo, a ti. Cun Bawipa nih Moses cu, Zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi hna kha hmaiah kal u ti hna. Na ṭhengṭhut kha hler law rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungah khan ah an kal ko lai. Bawipa nih nawl a pek bantukin a tuah tikah rilipi cu aa ṭhen ti kha kan hmuh. Ti cu orhlei kam ah le kehlei kam ah vanpang bantukin aa chong ti kha kan Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Cun Israel mi cu vawlei ro cungah cun an kal ti. Pathian nih hin minmei tom le meitom hin Israel hi a ven hna, a zohkhenh hna, a vanmi hna hmang in a zohkhenh hna. Rili pi cu, rili sen pi cu an van ten i vawlei ro chung cu rili sen cu aa ṭhen i vawlei ro cun an van kal i cun Faro le a ralkap pawl, Faro a ralkap pawl nih khan hnulei an van zulh tik hna. Bawipa Pathian nih khan khuadei lai tiah khin Bawipa nih cun minmei tom le meitom chung khan Izipt mi kha a van zoh hna i a tuai dih, a tuaiter dih hna. An rangleng ki zong kha a tapter, her lengmang le fang lengmang khan an kal kho ti. Cucaah cun Izipt mi nih cun an lungfim ciammam i bawmchantu ngei ko ti khan van theih tikah hi mi hna hi Israel mi hna hi zamtak hna usih. Bawipa pei an lei ah a ṭang i an kan do ko hi an ti. Bawipa pei an lei ah a ṭang i an kan doh ko hi tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu ahcun Pathian nih Moses cu nawl a van pek i rili cungah khin na kut hler law Izipt mi hna khi an rangleng le an rangleng mawngtu vialte hna he hna he ti nih phum dih hna seh a ti. Moses nih Bawipa nih nawl a pek bantuk cun a tuah tikah rilipi cu amah ning khel in a um ṭhan i Pharaoh a ralkap vialte cu rili ah an thi dih ti kha Moses tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Teinak cu Bawipa ta a si. Teinak cu Bawipa kut chungah a um. Pahnihnak Gideon, biaceihtu pasarih, del sarih chungah kan hmuhmi cu Gideon kong hi si. Israel Pathian nih a kawh auh tikah Gideon hi a al ve, Moses bantuk in a al ve. Zeiruang cun kei cu phun niam te ka si ti, Manasseh miphun te ka si ti, ka unau lakah santlai lo bik te ka si a ti. Cun Pathian kha a neksak rih. Pathian kha a neksak rih. Cu a neksak dih khawh hnu lawngah a cohlangmi pa Gideon hi a si. Cu lio caan ah cun Israel miphun hna hi Midian ral hna kut chungin ther le phang in khua an rak sak lio caan a si. Cu hna Midian ral hna kut chungin khamh awkah Pathian nih Gideon hi a kawhmi pa a si. Cu tikah a tawinak kan chim ahcun Gideon kha Midian mi hna tuk awkah ral kha, ralkap kha van khawmh ciammam hna i thong 30 le thong hnih an si. Minung sinak cun i lung a lung i lung i lung si ngai se lai ka ti. Zeiruang ah cun Midian mi hna ralkap hi khau bok zat bak an si te. An tam tuk te, an tam tuk. Cu tikah minung sawm minung thong 30 le thong hnih cu Pathian nih a hmuh tikah Gideon an tam tuk te. Pathian nih timi cu Gideon Bawipa nih Gideon cu a chawnh i keimah nih Midian mi cu an kut chung i pek awkah na sin na sin i a ummi hna kha an tam tuk te. Israel nih keimah kut hrimhrim nih pei a ka khamh tiah tiin ka cung lam ah aa uang thlang sual hnga. Ka bawmhnak tel loin ral cu ka tei hna tiah an i ruat in an i uar thlang sual hnga. Midian mi teinak ah hi mi vialte hna hi ka herh hna lo a ti. Khattelei kan chim ahcun ral an tei tikah kanmah kan ṭhawnnak a si tiah an i porhlaw sual hnga tiah ti Pathian nih. Zeiruang ah cun Pathian nih hin ral teinak ca hin minung tampi zong herh lo, minung tlawmte lawng kha herhmi kha si. Cu tikah a van thim ciam ah therphang in ummi vialte kha khatalei cu thim hna hlah ti. Therphang in ummi vialte kha ka herh hna lo ti. Cu tikah Gideon nih Pathian Gideon cu Pathian nih a ti bantukin a tuah tikah a therphang in a ummi kha minung thong thong 20 le thong hnih an si. Thong hra an tang. Bawipa nih a ti rihmi cu an tam tuk rih ti. Thonghra zong cu an tam tuk rih ti. Hi pa, hi pa hi na sinah kal seh ka timi paoh an kal lai. Cun hi pa hi na sinah kal hlah, kal hlah seh ka timi paoh na sinah an kal lai lo tiah a ti. Bawipa nih hneksak piak. Bawipa nih nawl a pek bantukin a tuah. Tiva a kalpi hna i ti dinter hna. Cucu zeidah si tiah cun uico nih ti a liah bang in a lei in ti a liahmi paoh cu a dangte na chiah hna lai tiah a ti. Cu bantuk a tuah tikah cu bantuk uico bantuk ti a liakmi kha 300 an si. A dang kha khup aa bil ti dingmi kha a tangmi kha an si ti kha kan hmuh khawhmi si. Bawipa nih bia a kamhmi cu Bawipa nih Gideon cu hi hna 300 hna mang hin Midian ralkap cu kan tei ka teipi kan teipi hna lai tiah Bawipa nih a ti. Cun Bawipa Midian ralkap hna doh dingah an i thawh tikah zeidah an kut chungah chiah ti cun An kut chungah muko le thawl lawng le a chung i meifar ummi kha a pek cio hna. Keimah kha ka zoh u law ka tuah bantukin tuah ve u. Riahhmun tonnak bik kan phak tikah keimah tuah bantukin nan tuah ve lai. Keimah le ka sin i a ummi vialte nih muko kha kan tum tikah ralhmun velchum i a ummi vialte zong nih muko khan nan rak tum ve lai i Bawipa ca le Gideon caah tiah nan au lai tiah a cah hna. A ral cu hmun thum ah a ṭhen hna i Gideon Midian mi ral doh ding an i thawh. Cu tikah kaa zawn hmunhma an va phanh tikah thawl lawng cu an khuai i meifar cu an i van i muko an tum tikah an ral vialte Midian ralkap vialte cu an tli an le dih ti kha si. Cun muko an tum tikah zathum hna nih muko an van tum tikah Midian ralkap hna cu anmah le anmah kha nam in tukter hna i kaa kip hmun kip ah an zaam an le dih ti kha Cathiang Gideon nunnak chungah kan hmuh khawhmi a si. Biaceihtu chungah kan hmuh khawhmi a si. Teinak cu Bawipa ta a si. David pathumnak ah Bible chung kan hmuh tikah Bible chungah Bible chung Bible kan rel tikah David hi Israel mi hna ca cun a biapi tukmi a si. Hi lio caan hi Philistine mi hna he ral an rak i doh lio caan ah kha si. Philistine mi hna nih a ṭhawng taktakmi Goliath kha an i ngaih i an hna khi zei kan ti lai cu an ning hngal lio caan pi kha a si. Israel mi hna kha an rak nihsawh lio hna caan zong kha a si. Cu ahcun David cu zei kan ti lai cu tlangval ka te a si. Cu chung ahcun raltuknak chungah cun a u le zong kha an i tel ve ti kha kan hmuh. Cu ahcun a va kal ve. Ralṭha ngai tein David nih timi cu A va kal tikah cuka hmun a va phak tikah a u le nih therther phangphang in an rak ṭih an rak um kha a va hmuh tikah hi cuarpar tan lomi Philistine mi pa hi ho rialmal dah a hei sing i Pathian nung ralkap bu a hei zomhtaih hnga a zomhtaih hna hnga tiah a ti. Saul sinah David nih Goliath doh dingah nawl a hal. Amah ruangah na hohmanh an lungdong hlah hna seh. Na salpa nih ka va kal lai i hi Philistine mi pa ka va doh lai tiah a ti. An thloh len. Zei ruangah cucun David cu tlangval kate si tikah Goliath cu a san hi pe kua dengmang a si ti. Ral, ralthuam tlamtling he zei kan ti lai thazaang zong a ṭhawng takmi pa a si. Cu tikah David nih cu pa ka va do lai ti tikah a u le thok in Saul tiang zong nih khan an thlauh. Sihmanhsehlaw anih cu ralṭha bak in a ti rihmi cu chiandeih tin chung le vom tin chung in a ka chanhtu Bawipa nih Philistine mi mipa kut chungin a ka chuah ko lai tiah a ti. Bawipa aa bochan. Cu tikah Saul nih a timi cu a ṭha va kal law Bawipa cu na sinah um ko seh tiah a ti. Ralthuam ṭhaṭha kha an thuamh sihmanhsehlaw a tlamtling lo. David nih cun ralthuam ṭhaṭha nak in aa lakmi cu A ṭhengṭhut kha aa lak i tiva i lungmil tete panga ah a thim hna i a tukhal zal a saphaw ah khan a sanh hna. A lung herh chehnak cu a kut in aa put i Philistine mipa cu a hei fu a ti. Ai fu tiah Goliath nih cun David cu a rak, a rak naih. David cu uico maw ka si i fung he na ka rat hnawh tiah a ti. Ka sinah ra tuah, na sa kha van i a zuangmi hna, va hna le vawlei i a ummi saram kha ka pek hna lai tiah a ti. David nih a lehmi cu nang nih cun vainam le fei le fei ngan pipi he na ka chuah hnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ka ralkap bawipa, ka ralkap bu bawipa Israel ralkap bu hna i an Pathian na zomhtaihmi hna mi khan kaan chuah hnawh a ti. Pathian min thangṭha ko seh. Goliath nih cun ralthuam ṭha ṭha in a chuah hnawh. Sihmanhsehlaw David tlangval pate nih cun Pathian min chelh in Pathian min in a chuah hnawh. An i zuan hnawh. David nih cun a zal kha a van i purh i lung pakhat kha a van i lak i a hei a herh i a chai khan a herh i a hei chiah a hei cheh a hei chaih i Philistine mi pa kha a cal bara a cal padar bak a khen i lung kha a cal cun a pil i a bak tuk khup in vawlei ah a tlu. Cun David nih cun a hei nai i a hei zuan hnawh i a nam lila in a lu a tan ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Teinak cu Bawipa ta a si. Teinak cu Bawipa kut chungah a um. Tunai ka relmi Joshua chung zongah khan keimah nih nawl kaan pek a si lo mei ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazei na kal hmanh ah na sinah a um ko, a ti. Joshua hi Moses changtu a si. Hi lio caan zongah hin ral tampi an do. Jordan tiva zong an ten, Kanaan ram zong an i to, Kanaan ram zong an lak, cun Jericho khua tiang in an lak. Cu chung zong cun Pathian nih umpi ralṭha ngai ten um ko ti. Teinak cu Bawipa kut cungah um. Salm fung 46 relnak pakhat pahnih kha kan hmuhmi cu Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu inn hin in tlang cu rili cungah tlak hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo a ti. Atu kan ton cuahmahmi kan boruak zongah hin van ruat hna selaw kan hmuhmi le kan theihmi hi thawngṭha zeitik hmanh um bal lo. Thinphan thlalaunak lawngte si. Sihmanhsehlaw Pathian zummi hna caah cun kha chung khan thazaang kan hmuh awk a si, kan i lak awk a si ti hi van langhter ka duhmi a si. Donghnak tiah tette khan ka duh. I atu kan boruak ruangah hin Covid in siseh cun atu i kan ton hluahmahmi kan boruak ruangah hin a zei paoh sia tiah a CNF nih tawlreltu phu ah van thim minung pasarih an kan thim i cu chung te zong cun Pathian zaangfahnak thawng in kaa tel ve. Cu ahcun thil ka tonmi te a tampi in um. Sihmanhsehlaw pakhat te hi tette khan ka duh. I kan inn pawng kai chim ko cun mu innpa thangchia zong si lo i kan inn pawng pa pakhat hi zu a din tuknak ah hin a cawng. A cawng i zanlei pali panga panga cung hrawng khi si cang. A chuak i cycle in a chuak i a nupi nih rak ka rat hnawh i Heni pa ka va ti cun si. A cawng cycle in chuak ka lei khuathar lei ah kal BOC lei ah kal a thi cang ko lai silole ralkap nih an tlai lai i pakhat khat an tuah cang ko lai ti. Na ka bawmh hau a ka ti. Ee tiah cycle kaa lak i amah kawl ah kaa thawh khuathar lei ah cun ka kal i a hlan tlaih khi an rak tonnak ah khin BOC ah khin minung cycle an rak tlaihmi kan va lakpiak balmi a um. Cu ahcun buhmu pa pakhat nih a khin a phone number a ka pek i pakhat khat nan ton tikah keimah hi bawmh ka hal u, keimah bawmh ka hal te law a ka ti. Cu ahcun ka lung a chuak i cycle ka cit pah cun cycle cu ka dir i amah cu bochan ngai te cun phone ka chawnh. Minung pakhat ti cun ti cun a si i na kan hmuh piak sual maw ti cun kai chimh. Cu tik amah nih rak ka lehmi cu zeidah si cun nehsawh ngai le zei rel lo ngai le Kawl nih chim khaneh ngai khin toilet form chung a rak ka leh. Zeidah na chim? Zeidah na chim hei ti bantuk khin a rak ka leh. Ka lung a fak tuk i cycle cung cun ka cycle cu ka dirter i thla bak ka cam. Ka cammi cu zeidah si tiah Bawipa, hi pa nih hin ni khat khat ah bawmh a ka hal khawh nakhnga rian ka ṭuan piak ka ti. Cycle cu ka hleh i ka ṭin. Inn ka phak cun tlawmpal ah kan Kawlmi pa zong cu a rak phan ve. Cun a rau lo zarhkhat hrawng a rauh bak khin ruah lo pi a form rak ra i cu a form cu ka zoh tikah mah pa cu a si ko. Zei rel lo na ka chawnmi pa cu a si. A ka timi cu a ka chawnh le cangka a ka timi cu sia ka ngaithiam a ka ti. Saya ka ngaithiam. Kaan timi vialte kha ka ngaithiam. Ka ngaichih te. Ka ngaithiam, ka ngaichih. A ka nawl tuk ni tu len ma chim. Cun a ti rihmi cu atu hi harnak ka tong. Nangmah nih na ka zuan hnawh lo cun a si kho bak lo sia. Kaan ti sualmi vialte kha ka ngaithiam ko law tiah ka ti. A timi cu ka nupi an kan tlaihpiak ee ti. Ka nupi a kan tlaihpiak ee a ti. Pathian nih hin a fale na kan lungfahnak vialte hi a kan hmuhpiak zungzal ko. Hmuhpiak lo na kan um bal lo. Kan lungdong hlah seh. Kan lungdong hlah seh. Atu kan temtuarnak vialte le kan ngaihchiatnak le vialte le kan thinphannak le thlalaunak kan ummi vialte zong hi Pathian nih hin a kan theihpiak ko. A kan hmuhpiak ko. Cu ahcun Pathian nih kan naule cung zongah rianṭuan i a nupi cu an rak thlahpiak. Johan dal Johan dal 16 Johan thawngṭha dal 16 cang 30 cang thum bi nak te kha vawlei nin harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vawlei cu ka tei cang tiah bia kan kam. Cu bia a kan kamtu nih zeidah a tuah te lai ti tu kha lungsau tein hngak ko hna u sih. Teinak cu Bawipa kut chungah a um. Teinak cu Bawipa kut chungah a um. Bawipa nih ngaitu chimtu kan cungah thluachuah kan pekpiak ko seh. Bawipa.